นูจอนอนต้นสักกันเออยโปถีนตัดต่อซะนะตัชนะเออตัดสอดปอนดาลูจอนเรานะเจจงดูเขียนนะโอ้ตัดสอดไปกระตินในจำห้องยาเขาเช็คกันเกาเลยไม่เหนียวเขียนชกกันลิ้นในปอนนะจอนเราเลยกูหล่อเต้หล่อจอนเจอลิ้นในปอนนะเออตัวตอนนั้นกูยังตัวหลังเกาเทียนนะกูจอดตีมุ่งใช้ยาตีตัวเหนียนนั่นหรออีต่อต่อนะตอนนั้นก็ยอดตัวเชนังงกัวแต่ยอดเทียวจงดูนะเจริญแล้วพี่มั้งเออยอดยองตายเนี่ยตอนนั้นก็ยอดตัวเชนังคือใครนะเจ้าจะลองชี้ละเกณฑ์นอเจ็ดชิงรอทอเฟซบุ๊กนะก็ลองนั่งไปเลยเจ็ดต่อไปนะน้องคิดก็กำไรเตะก็ปอนแล้วปอก้อนชิ้นมั้งจะยอมให้หมดจากพวกเหยื่อเลยฮะเหยื่อในแห้งเลยว่าสาวน้อยเป็นนักเตะไม่ได้เฉลี่ยบอกกะสาวตั้งแต่จะกายุติว้าคือก็กลับมาได้ก็บอกกะคือก็ลงมาเนี่ยโอเคโอเคก็ไปสามกันก็น่าเลยเนื้อยัดตัวจิตาก็แป้งเหมือนผมเตะหรอใช่ไหมถ้าเชื่อก็ยัดตัวหนึ่งสิลู่เท่าจงเคยเตะเหยื่อเราตีตอกตีเนี่ยเราตอกนะบ้านเนี่ยกูจึงกาสตงอ่ะจะตีจึงกาสตงฮะจงดูแลแต่ฉันปอดชุดขาได้สิอีกทีเลยตะกี้เป็นแบบตะก้อนจีนอยู่ด้วยจงดูเออจันนาเจโอเคน้องสาวเฮ้ยเดี๋ยวปืนตะกี้เป็นแบบตะก้อนเช่นเนี่ยตะกี้ก็เหมือนเจตะกี้เป็นนี่ชิมมาเต้นี่คือสารนี้มาเต้ชิมเข้าไปตรงนี้ตัวหลอนนางเนี่ยจันทร์แสงเนี่ยตัวเชนเราจะคือลีเนาะตีหน้าเกิร์มเลี่ยมเต้ลอยนะเสี่ยนี่ตัวหอนเหนียนะหรอกูถัดต่อผมมาเชนเราต่อสิมั่วโอเคน้องก้อนไปเอาจานะไปหัวหน้าชัวมั่วยะโอ้ไอ้หน่อยไอ้ตัวนึงอ่ะสีลูกกันนะแต่สิชุดจังดูเลยเจ็บปอดชุดจังเห็นตะกี้แป๊ะได้เช่นนี้ด้วยมุ้งเต๋อเราสิเจ็บคือเขื่อนนะเจ็บคือเราจอดที่ยอดจอมุ้งเต๋อนะจอมุ้งเป๊ะเจ้าเลยจอมเป๊ะเจ้าจังดูเลยเจ็บปอดหักจังเลยมาคือตาเที่ยวตีนักเต๋อซูเด็กนักเก่าถ่ายลงกุ้งนะสิเฮ้ยดูหล่อนางมันน่าจะคือปืนหรือตอกเกนเอาล่ะฮ่าฮ่าลูกชายเติบโตเสียใจเติบโตต่อเสียเป็นเจ้ามีเงินใช้และยังมีเงินตุ้งจังคือขึ้นเกาหลีและยังเติบโตเสียใจและมุ่งมั่นและมุ่งจู่มั่นว่าจะจะหกขั้วจู่แล้วจะแล้วกูจะโตต้องมุ่งคือเด็กกับปุ่นทองทศลูกชายคือเด็กปุ่นทองแล้วและยังและมุ่งบ้านโซลเต้เข้าใจลีนอเจียเจียเจียเจียเจลูกชายทาวัวปอกเกกันตู้นอชายท่าจ่าลิชามงเลยโยมูปาวดาปาวจาโอเลโอเตเป็นหนึ่งห้องยอดต่อเสียจังคือกันเก่าหน้าแต่ชนะอื้อตาต่อตุ้มหมูไส้ตุ้มเงินอันชายเดินนอนโซฟันเจอเที่ยอื้อหาต้นสมองขอนอเทียยอดต่อเสียลูกชายนอนเลยกู้อจอดเดน้ำปลาป่าเลยยอดก็โคตรเดนอนรอส่วนทอดดอกขอดเชี่ยวขอดเชี่ยวเลยเทียแล้วกู้จิ้นไล่หมูเจเดปอเตปอเปเตเพื่อหาอะไรจะเที่ยวขอเชิญไปตีละลูกจอนน้อยลูกจอนยักษ์ปอดจงอ้อชงดันเดแล้วกูว่าอย่างน้อหมูเอเดเด็กกังเกาหลีแต่สิอ้อชงน้อแล้วกูวัดเดหล่อเจเจแล้วลูกเชิดถูกเชิญจอนน้อการน้องกวนจ้อกันเปเต้หาจงหาโชตัวน่ะเช่นดอกดอกชกไอชวนน้องชวนการชวนน้องชกไอชวนบัวพ่อจะจะลีนอ
thợ sơn gió tây giờ ta sẽ nò bỏ lưng bỏ hoa nia lì nè ta tập bỏ nò ta chỉ sợ là tứ sợ là ô trời tiếc ta sợ là tương bài dù một bộ đa bộ ra là biết lúc nào mong nhưng chẳng chỉ to lòng bỏ kia na nhưng chẳng dùng lấy bỏ thợ u ta sẽ nò tứ bỏ kề hồ là chỉ sợ là ba xe chỉ chào ca ư dù chào ca một sai tuần sai năm mò ở im mệt plei cho ư mà chào ca là mò cho khỏi tiền năm mò chồng đu là bỏ nó chỉ cho khá hàng nó chơi nu nọ ư vừa cho các mùng sai này ý mệt plei xe lưng thứ họ bồi vừa nhẹ xe lưng thứ họ nhẹ nó lo ba cho mỗi nhà tàu nữa giờ ê xe đây chơi chào ca nữa năm mò chồng đu là chơi ư cú lọp bươn để ít tuần bơ nó nè tuần bơ nó ư cú ship bao lòn đến thế là thia cú tua chơi cú nhưng bơ lưng là xoan đại gia sư chơi tua chồng đu ư cú xả tiền trả ca ta xin tua lòn na là chơi kẻ á sư ư cú trả ca chỉ tàu chơi ưu tiên lọc bưng đại gia nó thế à ưu là say hay im mọc của nó sơn gió nó nhớ đồ cho ta xe cô nó cân gầu lê gia linh đó giờ cô trả cái lọc say tuần sai nó đua ưu giờ trả cái một chế nó chơi giờ cô lọc sau là tuần sai im mệt kia khỏi xe cân gầu nữa nhớ tê tao trong hộp bề khỏi xe cơ tê giờ bỏ hôn nha linh để bỏ nó này ta xin nó lời ta tỏ ba ư lọt say lời tuần sai chỉ lời ta tỏ ba một tế rồi ra ta tỏ một liền một tế nữa bên chúng ta sẽ mặc cứ cân cầu liền phải cho khía lời cứ cân này nhớ được sao nọ lời chừng cho phó cứ lô cho khía lô cho lọ uo kề thì món nọ thì là luận món nhẹ xe rồi là xí xí chỉ lời cứ cứ cân cầu liền nè nào là cụ tôi nhớ ít chèo non đó ti thả mình chỉ thế à cái trống kia này anh nói anh lồng câu này tôi nói cái mày tôi nói à anh nói ok anh nói anh sẽ nói có sao mà có một phần chưa xong rồi có sao xong rồi có ai bớt chắc anh ta chỉ cả là chả chỉ cả các cái tàu mò đấy chỉ cả tàu là cái gì chỉ cần ít giờ chỉ cần tàu là ồ giờ số mỗi tiền mỗi của mỗi cháu phong duy là giờ ai tin là mỗi cháu phong duy nhỉ co để là hôn đó có thả có bậc cả đó là thả cái đó là nhớ được rồi tôi sẽ chụp bộ hôn nha khó xem bộ nào cả chiếc chỗ thì lo là thay rồi nhớ chị mình trả lời phải như là rồi về họ tiền không ạ tiền không có hả anh nói giờ tôi cho một thà kho bèn một tên tuổi tôi tiểu cua không gì luôn chứ bây giờ thì chẳng sẽ tôi sẽ nằm mà lấy ít giờ là chỉ nhà thà chua chỉ nhà lần chua chỉ là chỉ cú giấy cho xin cái thầm sa xin cái chỉ chẳng giờ bây xin cái gì tiếc chỉ chung cho anh xài nhất đồ sa hồng đồng nữa để nhau đồng mà tiểu lấy thà kho bèn u nó là chỉ tiểu lấy giờ hai đứa chỉ thầu muốn cho kho bèn ta chỉ vừa chỉ chúng câu là chỉ tại sao cái cú xe nó chỉ ưu vật đặc âm chế đó chế thì là nó xe có bỏ lên thả cái lò này ưu vật bà này à ok chế nó xe tàu nè cái xe tàu thì chế xe dì cơ đi nà xe cho nó dùm ăn này nè cho chó cân cầu đi nè xe tàu cân cầu nhau nhau hết phụ muôn thì sai phần nhiều tay cũng không chịu cung đôi chân nhiệt tay chỉ tao sao chỉ trong cái rồi nè giờ cung đôi thả còn to ho thả còn bọc khé ho giờ cơ một thả bên gì thả còn to không thay đối gì thay à vậy không thay gì thay à thay nữa có một thay luôn rồi
用提了。不要提了，走啊。厉害。那到现在这叫龙哥，那这怎么跟搞呢？不是吗？那怎么跟搞的？来顾客呀，是。是哪有啊？有大干呢？是安啦，是靠的，有大干了。嗯，这两天我这伢子在那老有么大干做的呢？这有三鸟嘛，可能吃。嗯。那你要再叫那这吃鸟的了，有多吃？吃这节目这么样，这早呢？才老了，节目中啊，要听我了，这早呢，都不知道。给的弄弄扫着干呢，买尿那些的。尿那些的嘛。干了，你这几把看我的油啊！呀，你弄啥了没？干了，你这但是那鱼比龙的鲈鱼大锅那么着鲈鱼肉量我有得么着杀生活盘得给到现在嘛保护的那超高是干能过着肉我给得日和谢日里面他到时候是保护那找得中得的我给得日我就这样龙兄龙洞来被接着靠车靠车要靠车等些天ขอเชื่อเตี้ยลีนอกระที่นึกจำมองแต่ฉันอุตตาต่อหลอนเดชเชคหนออุหลอนหนอยาใช้เตหัวเตจัวหนอไอจันในจอดซีหอวัวเชียนดุนเตมาหมาจอกโกคากูจึงจะจอดในหมุนเต้าขอนสีนังนั่นเลยบอกคนดีเท่เก็บเพจเท่ก่อนหมดแล้วนั่นเลยตั้งแต่ตั้งจัวหนึ่งกูตัวมึงใช้หลังก็จะพุ่งยังถึงกระเตะเท่จะอ่อนยังมาย่อฟักเต้ย่อสาเหลี่ยงก็เสร็จเลยเสียงก็มุลิจาลอยชาเนี่ยนะในเชดเดอร์เมื่อได้เชดเดอร์จุดตัวนี้จริงจริงอยู่ว่าตัวมุ่งเชียร์ตัวนี้จะรอหน้าชันตู้เก็บเพกเก็บจงรอนี้ว่าทั้งที่ว่าตัวตัวนี้นะเสร็จแล้วไม่ป้องเนาะไอ้นี่เขาจงเขาแชร์น้องซะนะว้าเฮ้ยผมไม่รู้ก็ต้องจงจิ๋วอ่ะนุ่นหนอแต่ฉันจะเนจเจอตุตนาเนจเจนะฮะตุนายาวะลุงก็จังตาต่อตัวเจ้าลับเจ้าวะอยู่วะอยู่วะใกล้เนาะจังนายลับเจ้าสุภเจ้าลับต่อฮะเดี๋ยวอันไหนตัวเจ้าลูกจอนลูกจอนพูดไปต่อเนาะจังนั่นลับจีบหน้ากี่ฮาสุดยอดเชื่อไปสังเกตบัวกันอยู่想跟牛吃，跟牛了，哦，多牛呀！怎么还写字了？哦，我啥东西？我那天，这初中黑多少的这，
哎，那个，那啥，那个，那啥吧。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 
mỗi chỗ đi có ta vô ô đi già thế chúng nó vô chỉ bao hay là để cho mua già là cái cho mua chuối lửa mua chuối lửa có mua moi à trên mà đi mua xăng cái à cái cô là sai cho nhà chơi lơ ô lưỡi nó xứ chơi cái cô nhập bài không nó chuẩn gì là bỏ bể nữa bỏ hoa cần cầu liên cho nên cho chị cho phong cho dư cho được cho cháu ước khác nữa cho nó theo tòm ba số kế để lúc giòn nó tạo là một đôi tọt số kế chơi lo số kế bố bố chơi ê xử lý cho lo cho nên cho chị số đó sao khác tàu lư cho cô khác của cho nên muốn toàn chi sai để tọt trong hậu bể để chơi để giòn mong thiết sẽ biết tên chị cái tên cha bây giờ nè chị cái tên cha nhớ được tao sẽ kế cứ nó cứ hào thiết sai tên sai lòng cao thiết sẽ bộ tàu tê tu rồng cao tàu chó tí lao uẩn chỉ một chim hoàng cả chó uả cọ của tôi sai nè để sau đó chó của ca chó ho chỉ à chó ho uả chỉ tao muốn bỏ nè là chó của ca thì à để lười nè lười giàu do nè họ bỏ tê tu rồng cao nè là nè họ à xa cọ của một sai nè là nè cú chó của hù cú thi à chỉ to cú thi nè để cho nên cho chỉ sau đó chó ước ca nè ước giàu sẽ kê khả năng một đồ bỏ bể nào lúc rồi mình lúc mình dòm mong ta sẽ khó sẽ cân cầu đi bỏ hôn nha lên bỏ nó sư nhớ nên ta sẽ cho video nó lỡ nên anh cho cho bây lúc nâng mong thậu ý nên nhau ta sẽ tới chờ lọ chùa bỏ hôn nha nó cho cỏ sư mù bó bệ dụ đại mê tê giang là gia sư dụ đại mê tê ta sẽ nè thậu là chủ tốt kể chê là mô bó lưng kia trời dù bỏ hôn nha lì sẽ là ta tỏ bỏ nó nè khó sẽ tới tê liệu cái tí nâng chăm mong ta cho đồ à tê to trong hộp bể nhớ đầu to xe là giờ xì pê cái tin được chạm mong tê dê tê giò nè bảo hôn nha xua ca xua nồng cô giò giò trà nhớ đầu hộp giò là giờ nhớ đầu tê đủ cái chê tôi cho trong đờ tê đủ cái chê nọ mong chơi bộ lưng bò lưỡi lùa dê dê tê cái kia cậu kia nọ bây cái tin được chạm mong to xe nhớ dê đầu ao cha ao gì nọ là yo tuần yo nó phê trâu chỉ là tua đê để tê nọ là xì giò tiề khử cái chè trâu tên xài tê vào tê nâng tê trà ủa tôi sẽ dùng chế tôi để chế để tê cái chế là sư. Cho các số nông cô giờ giờ bỏ tỏ tê hà trong tôi xuống dư xuống địa cầu lâu xưa à dì ly cô giờ giờ khó sẽ thấy đằng sẽ cân cầu nè. Tôi xin nói tê lâu tôi tỏ tôi cho trong từ lúc giờ thèn luộc đây à lấy giờ lúc giờ đã chiều chỉ bỏ thế thì chỉ mà cũng muốn bây giờ cái tin này chạm mong nhau trong cân cầu đi. Nên là ước cùng bỏ chân xài nhớ trong từ nó chỉ có người lo đó là thảo gì cho ra cho luộc thật bể. Chế lý ưu chào ca muốn đó sẽ thả đấy sẽ dùng trả thiên thông lưu tê Facebook bơ sở tông này cái này tôi không lo anh giờ lo nó có mua có một trường gần đây có cầu gì xong này cầu lá tàu lá tàu lô tê lá giờ tiếng một chỉ vô nó bọc cả bao nhiêu chỉ cả là bây giờ mà nếu lúc nào nó hôi chả tôi có sợ tôi tê nói à cho bọc cả tôi có tông cuốn đó anh nó thả ra giờ tôi nó kia đó sao mà là cơ nếu giờ hôm trên đó thèn luôn à thèn luôn nó tiểu nó cái thảo sao mà ngó có một tấm một lần đâu
ta là nhà tiệc cũng mua cho tiêu lâu nhất rồi tới trời nhà cũng cho tiêu lâu nhất thì đại giang là sinh nhất rồi thì u lợi nhẹ con nó có vào cả thằng lại cũng mua cho tiêu lâu nhất rồi tới trời cả là chúng ta một con nhẽ nó xả lần thế tu nhẹ chế nhất rồi sao ta xem là thế tới mà xem được cả một nhất thì cả là là à này thì chúng con cái này chưa tính một lần đâu là tao lên cho phần đó mà cho chân sai nhất rồi tệ trong đó mà chấm mua là đa thế đa thì chấm mua là nè chấm mua giờ đi lúc sau là nhớ cho thế hỏi cho nó chỉ chấm mua lần trước à đó nè thế chấm mua lần đó ta tu nó ra chấm mua giờ em nói bên nhớ hỏi lần trước nhớ tao làm rồi tao làm rồi à chỉ chấm mua lần trước chỉ lọt tuần này bắt thảm lọ giờ cái chỉ tao tu nó cái thảm chỉ cả thảm lọ là bây giờ chúng ta chỉ thảm đó nào thì sự chỉ thảm đó là à cái gì mẹ già cái gì mẹ cái mẹ cháu cháu ấy mẹ chỉ thảm đó có cần được sao chỉ có ta cần được số một lọ một lọ ô cần được một lọ đấy à cả hôm cho nó sẽ là cả hết từ ô tao có cái căn hàng thế à bây giờ tao mua à giờ mua nhà tôi ít trên này tôi là xe nhất tôi hỗn trong là xe nhất tôi khó và mong ngoài chúng ta tao mua nè ai chủ cửa hàng thế chủ xí lúc bận sự thế nó bây giờ ai nói giờ giải sừng thọ là bên này giải thọ à cậu tụi Facebook rồi à Facebook à chỉ cần dùng Facebook rồi ô bây giờ à để cho tôi khai xe luôn đi xe xe tôi là à nên lúc giờ nó không có vợ chồng không có vợ chồng chồng hay là ta nên cho nó là chồng chuẩn gì à chuột cho chị là phải tết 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 không một con hòa chỉ có một con nâng đầu chỉ có con đủ một con nâng số chú con nâng cái mũ con nâng ok tôi sẽ nên chi tiết cho tôi xem là thế chẳng xảy ra sẽ tôi bao nhiêu chẳng xảy gì luôn tết cho nó còn nào bây giờ tôi thế ạ này chỉ tiếng mình trên một lần đầu thì bây giờ chúng tôi là sư này chỉ mua bên của tôi nữa chỉ mua rồi à à, xem nào, à, tôi sắp bên đây, ngồi chán đó, giờ mê lắm, giờ nhất, muốn giờ lon giờ mê nhất để cắt chua thế à, à, cần hứng như mua chưa xong là, cậu chi chồng chồng mua ao luôn đi, à, anh à, có bao chồng ở đây, cái là cái mới chưa, một bé một bé cả hồ sơn nó cả từ từ trồng đá đây thành trồng đá rộng bao nhiêu giá chị rộng bao nhiêu cơ cần tập bao nhiêu thế bây giờ buổi sáng thì cơ muốn gì là chị cơ bây giờ giờ tập lâu thế là ồ bây giờ chị sáng thì cơ muốn gì sáng thì tập lâu thế mà chị bao thế à chị hát thế mà mà là à giờ gì là chị yêu sạc cả là chị tôi sẽ cần đợi lần nuôi thế tôi tua đập bên nhau hậu sợ bà ma lo chị lo chị lo lúc rồi nó cũng mua chân xài chống cơn á tất nhiên mà ít xe là cũng mua tết ta là chị ưu tôi cho nó sẽ chị cứ chẳng đơn đi lúc sợ nó giờ cầu mong cho nó thế nhau chế xin nè cho nó cu gì lúc cái thế anh thì nhẹ nó cu thả tao dạng có thế nè tí tuổi nó ạ tí tuổi cả à cu rung cao thế gì lúc cái nè cho nên cho gì cho phong cho gì đại video của muốn gì tụ o
cú mua cho lọ sầu linh nào sư vì cho khoa hơi tiền đề hơn ít xia tới rồi lại cũng gần sai thia giờ lên đời cú mua sầu linh nào e to cho nên cho gì sẽ đó sọ cá tàu lừ nhỏ trồng đủ pê số muốn gì toàn thế nào đủ pê thọ sẽ được sọ cá tàu lừ ư chơi em một chuyện gì khó nó một trò năn mừng uốn chạy một trò xa mừng hiên mừng xoan và sinh hoạt hàn nọ giờ lên cho phong cho dư sợ đời ba xia sọ cá tàu lừ cho cú ca năng